Man lutino ma ginongo i kwer wot kany kilwongogi ni The Young Heroes Cultural Dance Galway in. Man aye bulu me Young Heroes Cultural Dance ma ginongo i kwer wot kany. Wapwoyo matek, wapwoyo ngolo wi ladit Lieutenant General Charles Otema Wany. Ka aye dong imoko ni eni lutino Acholi, man labala eno. Wapwoyowu Young Heroes.